Kharsalni phungni simi bwskangni ADC chongmari no twi nogo nogo thangwi chongmari awaiwi tongo Tipra Motha. Borjong Nogor, Wakhi Nogor, Brindaban kamini lukurokni nogo nogo thangwi lukurok bai malai koklam salaikha Tipra Mothani adongrok. Bwskangni ADC chongmario Bubagrani yak romphaiwi dopha hamkrai tei dophani lukurokno thangsa khwlainani Bubagrani imangno mukthang swnamnani bagwi lukurokbo chongmario Bubagrani phasingno naharwi kha phulaijak hinwi sakha Tipra Motha. Tipra Motha Borjong Nogor Wakhi Nogorni wngwi chwng tinini simi chini o Lephunga area tei aspasni area o chwng Tipra Mothani wngwi nogo nogo thangwi chini je bwskangni choba, je bwskangni chini chongmari tei chini je demand Greater Tipraland ni omoni sawi kok pirlai tongo chwng chini Tipra Motha Borjong Nogor Wakhi Nogorni block committee ni. Tinta swkang. Tini simi chwng start khai rwkha ADC election ni campaign. Chwng buarni choba, bini buarni thansa, omoni bepare chwng nogo nogo thangwi kok sao, Greater Tipraland ni kok, omoni bepare kok salai tongo. Tei tabuk jora bahai ma tong tini kok pirwi? Norok lukurokni media bwtwi chini logi tongo, belai hambai. Norok bo nukha na jotoni support belai kaham, joto public ni chwng je nogo thangmani tabuk poito 30-40 ta nogo je hapmani jotono support buarono bwskang chongmari buarono support khainai.